Мыраан үрдүгэр Дьоллоох оҕо сааспыт уйата, үөрэммит оскуолабыт үбүлүөйдээх өрөгөйдөөх күнүнэн Тойон Мүрүгэ олорор 1980 сыллаах выпускниктар эҕэрдэбитин ыытабыт! Оҕолору үөрэппит кыһабыт, иитиллибит оскуолабыт эн ыччатын кэлэммин эҕэрдэ этэн эрэбин. Кырбаҕа ыллар, курук маннык уста тур. Билиигэ-көрүүгэ уһуйбут, олох киэҥ аартыгар атаарбыт тапталлаах оскуолабытын, Сыырдаах орто оскуолатын, 1991 сыллаах Дьокуускай куоракка олорор выпускниктар ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Ура! Дойдубут кэлэр сүрэҕиттэн Москва куораттан оскуолабыт юбилейынан итии-истиҥ эҕэрдэбин ыытабын. Оскуолабыт юбилейынан үөрэппит учууталларбын, бииргэ үөрэммит оҕолорбун, үөлээннээхтэрбин итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Үөрэппит оскуолабыт үүнэ сайда тур, үгүс кэнчээри ыччатын махтала өрүүтүн баар буоллун. Уруй! Айхал! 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 Күндү биир дойдулаахтарбыт, эһигини бу саҥа сыл үүммүтүнэн уонна оскуолабыт, үөрэммит оскуолабыт 75 сылын туоларынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Үс үллэр үөстээх, өрүскэннээх сүүрүктээх Өлүөнэ эбэ кытылыгар турар ыраах хоту сытар Эдьигээн улууһуттан Миша Ефимов Иванов Сенья Ыраах Киргизияттан үөрэммит оскуолабын юбилейынан эҕэрдэлиибин! Кыргызстандан Ысыт-саҕа! Үөрэммит оскуолабыт юбилейынан 83 сыллаах выпускниктар ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Күндү тапталлаах сырдааппыт орто оскуолатын 75 сыллаах юбилейынан эҕэрдэлиибин! Күндү биир дойдулаахтарым, төрөөбүт сырдааҕым дьоно-сэргэтэ! Дьикти кэрэ айылҕалаах, табаһыт булчут дьоннордоох хоту Өлөөн сириттэн итии-истиҥ эҕэрдэтэ тутуҥ! Элбэх ыччакка куорсун кынат үүннэрэн, олох сайдыы аартыгын ыйан биэртин оскуола. Үөрэммит оскуолабыт 75 сыллаах юбилейынан эҕэрдэ! Тапталлаах оскуолабытын 75 сыллаах юбилейынан 87 выпуск аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Ойор күннээх, дьоллоох оҕо сааспыт умнуллубат биһигэ, тапталлаах оскуолабыт Сыырдаах орто оскуолатын 75 сыллаах үбүлүөйүнэн 1988 сыллаах выпускниктар ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Ылар курманнык уста тур, Сырдах эбэм барахсан, Сырдах эбэм барахсан, Сырдах эбэм барахсан, Сырдах эбэм барахсан. Сыырдаах эбэ туонатыттан 1991 сыллаах выпускниктар ааттарыттан үөрэммит оскуолабыт юбилейдаах 75 сылынан итии-истиҥ эҕэрдэ! Үөрэммит кыһабыт өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн 92 выпустар ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Таптыыр ахтар оскуолабын юбилейдээх 75 сааскынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Максим Кирович Аммосов төрөөбүт түөлбэтиттэн Нам улууһун Хатырык нэһилиэгиттэн үөрэммит оскуолабын 75 сыллаах юбилейнай сылынан бары үлэһиттэрин, үөрэнээччилэрин уонна выпускниктарын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Сочи куораттан оскуолабыт 75 сыллаах юбилейынан 95 выпускниктан итии-истиҥ эҕэрдэ! Үтүө күнүнэн күндүтүк саныыр, таптыыр, ахтар үөрэммит оскуолабын 75 сыллаах үбүлүөйгүнэн 96 выпуск аатыттан Сунтаар улууһун Бүлүүчээниттэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Күндү кынаттан таһаарбыт оскуолабыт өрөгөйдөөх юбилейынан 99 сыллаах выпускниктар ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Хотун Бүлүү сириттэн үөрэммит оскуолабын 75 сыллаах юбилейгынан 99 выпускниктар ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Орто Халыма улууһуттан оскуолабын 75 сыллаах юбилейгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин! Күндүтүк саныыр оскуолабын 75 сыллаах юбилейгынан Эҥсэли хочотуттан 2004 выпуск аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Кырбаҕа ыллар, куруук маннык уста тур, Сырдах эбэм барахсан, сырдах эбэм барахсан. Сырдаах орто оскуолатын выпускниктарын, үлэһиттэрин, учууталлары, салайааччылары бүгүҥҥү үөрүүлээх үбүлүөйгүтүнэн итиитик-истинник 96 сыллаах выпускниктар ааттарыттан эҕэрдэлиибит! Тапталлаах, ахтар-саныыр оскуолабыт. 75 сыллаах юбилейгынан! 2007 выпуск аатыттан. Итии истиҥ эҕэрдэ! Кэрэҕэ, ырааска угуйа туу! Чуораанын тыаҕа уҕараабатын. Элбэх билиини биэрбит. Үөрэппит учууталларбытыгар. Махталбыт биһиэнэ муҥура суох. Америкаттан Саванна диэн куораттан тапталлаах оскуолабын 75 саастаах юбилейынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ туох баар кэрэни, ситиһиини, дьолу-соргуну. Happy anniversary! Биир дойдулаахтарым, төрөөбүт дойдум дьоно-сэргэтэ тапталлаах оскуолабыт 75 сыллаах юбилейынан 2011 сыллаах выпуск аатыттан итиитик истиник эҕэрдэлиибит. Улахан олоххо хардыы биэрбит, кынаттаабыт оскуолабытын сүрдээҕин диэн таптыыбыт уонна киэн туттабыт. Калининград куораттан 2013 сыллаах выпускниктар ааттарыттан Сылдаах орто оскуолабытын юбилейдаах сылгынан итинник истинник эҕэрдэлиибит. Таллаах оскуолабытын юбилейнай сылгынан 2012 сыл выпуск аатыттан итии истиҥ эҕэрдэ! Кииниттэн Санкт-Петербург куораттан 2015 сыл выпускниктар ааттарыттан үөрэммит оскуолатын 75 сыллаах юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Атыы-тутуу кииниттэн быстах центрыгар туран үөрэммит оскуолабын 75 сыллаах юбилейгынан 2016 сыллаах выпускниктар ааттарыттан итии истиҥ эҕэрдэ! Күндү үөрэммит оскуолабыт 75 сыллаах юбилейгынан итиитик истинник 2018 сыллаах выпускниктар ааттарыттан эҕэрдэлиибит! Үөрэммит оскуолабыт 75 сыллаах юбилейгынан 2019 сыллаах выпускниктар ааттарыттан Казань куораттан эҕэрдэ! Куораттан 2019 сыл выпускниктарын ааттарыттан үөрэммит оскуолабын 75 сыллаах юбилейгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин! Из Иркутска родную школу от имени 2021 года выпускников поздравляю с 75-летним юбилеем. Желаю всем крепкого здоровья, счастья, берегите себя. Саас айы кырдалга ньургуһун быгыта, Саайаҕа салгыҥа мутукча тылыта. Тапталлаах оскуолабытын юбилейынан эҕэрдэлиибит! Оҕо сасыйата оскуолам барахсан, Ыччаккын көтүтэр, чуоранын чугдарар. Сааскы күн чаҕыла санаты мэлдьитин. Тапталлаах оскуолабытын юбилейынан эҕэрдэлиибит! Мөдүрэ долгуна иэйинэн толоруо эдэркэн сүрэхпин. Бүлүкүөх эдэркэн сылынан тохсус кылаас аатыттан Оскуолабытын юбилейдаах сылынан итиитик итинник эҕэрдэлиибит! Тапталлаах оскуолабытын 75 сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит!